DJ March. Karon na nami sa ibabaw diri lapitan ng kita ng mga tabing katawa diya delikado jud na sa pinakabos, no? So karon mo saka-saka na niyo mo na kisame among gi-repair, no? My name is DJ March and my name is Roger Pulaklo. Okay. Sakasaka sa kisame, sakasaka sa kisame, sakasaka sa kisame. DJ March. Karon nagsaka mi karon pita kay among ripiron yun ang kisame diring dapita kuya ko si Roger mura siya og si Elastic Man, mura ko siya si Spider-Man. Sakasaka sa kisame, sakasaka sa kisame, sakasaka sa kisame. Boom! Okay, so kana lang pa ibog lang mga listener to. Please subscribe to my YouTube channel. My name is DJ March Barrios and sa add po ko sa inyong mga Facebook. My name is Roger Vlog. Here we go. Sige sa.